السلام عليكم يا جماعة، مرحبا بكم في قناة المارياتشي. نكملوا في la série تاعنا تاع la Gamescom 2017 بآخر فيديو نتاع السلسلة، آخر فيديو كما يقول لك من نوع جديد، نوع جديد jamais درتو في la chaîne تاعي أنا، وهو كما يقول لك le cosplay. علاش le cosplay؟ علاش خصصت له vidéo spéciale؟ parce que مالف نجوز عليهم في الفيديو اللي فاتوا، نصور شوية ونقول هذا عنده حظ وكل شيء هكذا في la Gamescom، mais هذا العام درت له كيما قلت لك vidéo spéciale على les cosplayers DZ تاعنا. درت لكم ليكم فيديو، ليكم هاد la vidéo comme vidéo d'encouragement، un message من الالمان ليكم directement، تحية ليكم، و كيما نقول لكم truc de motivation كلشي هكذايا. علاش le cosplay عنده حصتو لهنا؟ علاش الواحد يديكوفري يشوف ولا يلقى le cosplay في هاد les occasions تاع ال gaming؟ واحد لو كان يشوف partout dans le monde، partout partout، ما يلقاش حدث تاع gaming بلا cosplay. Donc ولا حاجة مرتبطة بالبزاف بال gaming، un hobby اللي راه يكبر، وكما يقول لك نسيو انا جبت لكم يعني هاد la vidéo comme motivation لينا منا والينا. OK، ايا هادي ليكم خوتي وخياتي. OK، cosplay de Gamescom 2017. رانا مع des cosplayers لهنايا ونسالهم quelques questions les cosplayers تاعنا في الجزائر. OK، انا اسمي المارياتشي وعندي قناة يوتيوب جزائرية، مرحبا بكم عندنا. حبيت نسالكم quelques questions على la communauté تاعكم تاع le cosplay، عليكم نتوما كيف بديتو نتوما. Premièrement، شكون انتيا؟ Ich bin Midna aus Twilight Princess. معليش نسالك وقتاش بديتي في الكوسبلاي تاعك؟ بديت في 2013، درت une pause de 2 ans و reprenit في 2015. تجو غير la Gamescom ولا عندكم des conventions واحد اخرين؟ انا نروح chaque 2 semaines ال convention. شحال عندك هذاك des conventions في العام؟ اه sûr، هكذاك dans les 15 à 20 conventions في العام. وين انتي؟ Ich habe 2013 بديت. Cosplayen angefangen. Ja, La Gamescom c'est mon highlight. Ansonsten bin ich Sinon راني نزور d'autres conventions. عندي سؤال، كيفاش كان ليك le premier pas ديالك في le cosplay؟ La première fois j'étais vraiment débordée من la situation، حشمانه بزاف، mais la maman تاعي شجعتني، le père تاني عاونوني شويه في الخياطه، و la première fois وين شافوني الناس وبديت نكلاسي في les événements مع les 10 premiers، من بعد les 3 premiers، ومن بعد ربحت. او كي شفت les prix قلت اه c'était une longue route، c'est vrai que j'étais débordée، mais مع الاخر حققت الحلم تاعي. ومعك الانسه، كيفاش كان السؤال déjà؟ السؤال كان كيفاه كان le premier pas تاعك في le cosplay وشكون اللي وقف معاك في هذاك ال moment صعيب اللي بديتي فيه؟ Freunde haben mir صحباتي هما اللي عاونوني في le premier costume تاعي، parce que انا مع الاول ما كنتش نعرف نخيط، ومن بعد بديت نتعلم وحدي وحدي، peinture، خياطه، construction. الواحد كي يشوف مع الاخر le résultat والتفاعل تاع الناس، كنت فخوره فخوره بزاف بروحي. معليش ندير تصويره معكم؟ Ça va، هذه يا جماعه، ومن بعد 3 نشوفوا. هيا السلام عليكم. اهلا، انا اسمي مارياتشي، يوتيوبر جزائري. عندي بعض الاسئله، لكن premièrement شكون انتيا؟ انا اسمي فن فن، والكوسبلاي اليوم le personnage سيلفانا تاع WoW. The Valkyr are mine. Sylvanas, your quest for immortality has left you vulnerable. I will have my vengeance! Quelle convention راح توسي اليوم في la Gamescom؟ تاع la salle اللي حدانا هادية ولا تروحي la salle تاع Blizzard؟ Non، اليوم راني معروضة في le cosplay village و le cosplay تاع Blizzard، من بعد نروح نشوف le contest تاعهم. C'est plus décontracté لهنايا، وتلاقيت مع صحاباتي. وقتاش بديتي le cosplay؟ من 2010. واو، ça fait 7 ans d'expérience. تقدري تقولي لي شحال من convention تفيزيتي في العام؟ نفيزيتي à peu près 12 conventions، مرات une fois par mois، مرات deux fois، مرات مره في شهرين، ça dépend. كيفاش كان le premier pas تاعك في le cosplay؟ على بالي بلي le premier pas toujours dur وكلشي هكذا. كان سمعت من les cosplayers واحد اخرين، كان اللي يعاونوهم les parents تاعهم، كان اللي يعاونوهم صحابهم. كيف كان ليك كتير؟ La première fois ما كنتش على بالي بلي حاجه تكزيستي واسمها cosplay، mais كي شفت هذا الشيء تلاقيت مع صاحبتي la meilleure amie تاعي، ريحنا قدام ال PC وشفنا des vidéos sur YouTube. Und haben dann, jetzt bin ich gerade rausgekommen, haben dann وفي يوتيوب شفنا هاد les costumes، قلنا oh ça serait génial لو كان وصلوا le même truc هكذا. Alors رجوانينا la communauté، و les premières perruques اللي درتهم étaient vraiment affreuses، ومن بعد بصح كنت فرحانه بروحي كلشي هكذايا. Les tutoriels ما كانوش بزاف كاينين في 2010، من عادمين قريب، وكما نقول لك واحد تعلم بشويه بشويه. C'est vrai que la mère تاعي انا الحفافه، mais ما سقسيت حتى واحد، حاولت بروحي حتى وصلت هذا ال niveau هذا. وشنو هو le conseil تاعك les nouveaux cosplayers؟ اللي يحبوا يبداو هاد ال hobby، واش تعطي لهم تيا comme conseil لهاد les talentueux اللي يخافوا باش كيبداو؟ Faut juste le faire. هذا هو le conseil ديالي. في هذا الوقت كاين بزاف les tutoriels، واحد يقدر يشوف، يتبع بزاف، يتعلم بزاف منهم. واحد كيكون ماشي sûr بروحو يقدر يبدا ب matériel عيان ماشي غالي بزاف، sinon يتصل ب les grands cosplayers، ils sont vraiment sympathiques، très très simples، يرجعوا لكم، يعاونوكم بزاف، يعطوكم des conseils. Il faut juste commencer. Mais c'est vrai، les costumes تاعي مع الاول ils étaient affreux، vraiment vraiment affreux، mais بشويه بشويه بديت نتعلم الصنعه، mais بشويه بشويه حتى الواحد ما يكونش pro في premier jour، يتعلم بشويه بشويه حتى يوصل للهدف تاعو. Ja, das ist das, was man gesagt hat. Okay, السلام عليكم. Ja, vielen, vielen Dank. وباش نختم الروبورتاج هدايا، قدرت نخطف لكم la convention Blizzard Gamescom 2017. C'était vraiment vraiment génial، le monde اللي كان تما gamer، كيما راكم تشوفوا في les images، تشوفوا les images، ماشي غير les cosplayers اللي كانوا تما، les gamers، les journalistes، حدث عالمي مونديال شاركوا بهم بزاف. وليكم خاوتي وخياتي les cosplayers DZ، تحية حارة حارة و فونس لقدام. ايا ايا ويو. Two, three, drink one bite till I can't count. One, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. One bite till I can't count. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. One bite till I can't count. Number 21, Sabrina Perez. From the chandelier, from the chandelier, I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like I'm fast tonight. We're gonna dance as we die. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. Holding on for dear life, won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light, 'cause I'm just holding on for tonight, on for tonight. Sun is up, I'm a mess, gotta get up now, gotta run from this. Here comes the shame, here comes the shame. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. Run back till I can't count. On the last 10. I have to knock here. Come on, Tom. Yeah, can you hear me? Exactly. The lady totally in love with details. You see all those little dents here and all these little details on the armor. I totally love it. When have you been last to the dentist? Well, I never go to the dentist. Yeah, one can see that, I think. Molly? I don't know if I would talk that way to a Fellhammer. Malini Berson as Maria Kuriba. Step forward. So you're getting a full set of Overwatch themed peripherals, keyboard, mouse, headset, mousepad, a Reaper statue, how fitting, and a collector's canvas Lilian versus Roland art print by Alex Morley. All right, second place. The second prize goes to Maria Schmidt as female Blackhand. Second place gets a Reaper statue, a collector's canvas Lilian versus Roland art print by Alex Morley, and a PS4 Overwatch limited edition. So for handing over the first prize, I would kindly ask Rachel Davidson next to us to have the honor of handing over the first place trophy. And this year's winner of the Blizzard Cosplay Contest is Melody Ambrose Crusader Diablo 3! Congratulations for your ticket to BlizzCon. All the winners together, stay here and take one photograph of you all. Come together. So, All the and Kenny with the shack! Oh my god, there is the shack! Come to the stage, come to us. Come to us, and we'll have beautiful photographs of you all.